Yenge va ntoto, yenge mu mazulu. Émission Ndinga Mbote 1, bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central, bana ya Afrique me bakamana inza ya mvimba, ya ke na kutuba na ntangu yayi, mpangi ya beno ya luzolo, Papi Mavuzi kwa kuna France na Paris. Bika Tata Nzambi toma pesa beno ngolo, ni pesa beno yenge. Bonne fête, bonne fête, meilleurs vœux. Nzambi toma kutwadisa beno makanda beno na zindinga. Bampangi ya luzolo me bakamana Afrique, na Asie, na Océanie, na Europe, na Amérique, mbote na beno. Beno kwa kuna France, na Paris, na Belgique, na Hollande, na Allemagne, na Suède, na Danemark, na Angleterre, na Irlande du Nord, Irlande du Sud, na Chypre, na Italie, na Portugal, na Espagne, na Grèce, mu kuzimbakana ve na Turquie. Nzambi pesa beno ngolo, ni pesa beno yenge. E bosi kuna na États-Unis d'Amérique, na Chicago, na Washington DC, District of Columbia. E bosi kuna na Ohio State, mbote na beno. E bosi kuna na Canada, Nzambi pesa beno ngolo, bampangi ya luzolo. E bosi kuna na Afrique du Sud, na Cape Town, na Johannesburg, na Durban, mu kuzimbakana beno ve. E bosi na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, na Nkayi, na Loubomo, na Loutété, Nzambi pesa beno ngolo, bampangi ya luzolo. E bosi kuna na Angola, na Luanda, na Cabinda, na Bucuzau, na Belezi, mu kuzimbakana beno ve, bampangi ya luzolo. E bosi kuna na Bairro, na Luanda, na Bairro Sapu, na Palanca, na Golfo, Golfo Dois, na Ojenda, na São Paulo, na Mabor, na Cacuaco, na Kikolo, na Kifangondo, Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge. E bosi kuna na Kongo Central, mu kwenda kumona partir ya Muanda, na Yema, na Boma, na Premier Bassin, na Ndjimwaka, na Fischer, na Tshela, na Maduda, na Kayimba, kuna Mayombe, kuna na Seke-Banza, na Kinzorani, e bosi na Isangila, mu kuzimbakana ve, bampangi ya luzolo. E bosi na commune ya Matadi, commune ya Mvuzi, commune ya Nzanza, bampangi ya luzolo, Nzambi pesa beno ngolo, ni pesa beno yenge. E bosi de Mpozo, Mpalabala yi Matadi, kwani ti Kasangulu, mbote na beno, bampangi ya luzolo, mu kuzimbakana beno ve. Kuna na ndambu ya Kwilu Ngongo, kuna na ndambu ya Songololo, kuna na ndambu ya Mbanza Ngungu na Kisantu, mu kuzimbakana beno ve. E bosi kuna na ndambu ya Tsona Mpangu, mbote na beno. E bosi kuna na Luozi, na 10 secteur, na Manianga, na Kinkenge, na Kimbuana, mu kuzimbakana beno ve. Ya ke na kutuba mamole, bampangi ya buzoge, mpangi ya luzolo, Papi Mavuzi kwa kuna France na Paris. Bampangi ya luzolo, beto kuna ntangu beto pesaka ba dédicace, beto pesaka ba mbote na bampangi ya luzolo na inza ya mvimba. Nzambi pesa beno ngolo, ni pesa beno yenge, bampangi na munu. Mu ke na kupesa mbote na nswale nyonso na tata Docteur Simon Masiala, yayi ke niakisaka kimbevo ya covid. Mpe mbote na tata Docteur Mvita Mbambi, agronome, mpe na tata Docteur Daniel Badila ya mama Deborah Ekila. E bosi tata Docteur Ntumba Gelor na mama Deborah Mbambi, tata Daniel Ntumba, mama Menora Ntumba, Docteur Isaac na Mbanza Matadi, mbote na beno. E bosi Docteur Bangala ya mama Peto Bobo, mwana ya Patronage na Veni Nzinga, malu male kwa kuna Paris. Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Mambu ma Nzambi mena makedika vo zimbakile mo ya mvu ya mvu ikondolo kwa ngeye. Mbote na tata Docteur Papi Samba na Kimpese, mu kuzimbakana beno ve. Bampangi ya luzolo, beto na service Kudia Kunsabalala. Tuna baoyo balembola mosapi samu na ba fête na beno, mariage na beno, anniversaire, ba baptême na matanga, bampangi ya luzolo. Le goût, la dégustation et la saveur. Bampangi ya luzolo, beno bokila na 06 17 16 48 22, 06 28 61 56 63, na 07 51 58 83 76. Kuna beno ke kuta ba madia façon na façon, nsaka madezo kele, madezo ya mpamba kele, bampangi ya luzolo, mfumwa, brochette, makayabu, mbinzo, mbika, ba plantain ya kukalinga. Kudia Kunsabalala. Le goût, la saveur et la dégustation. Papa Faisal na mama Soumeya na mama Kulamba, bawu nde solution. Bolanda ekoti na ye te, bolanda mandefu na ye te, bolanda soutane na ye te. Bopesa ba commande na beno, bokozala déçus te, bampangi ya luzolo. Bampangi ya luzolo, mono pesa mbote na tata Pasteur Papi Matuvengi Dimonekene ya Église Christ et Compagnon, Crisco en sigle, na Kimpese na Kongo Central. Zabisa tata Shama Kielo Mavuzi, ni zabisa dibundu na bana Kongo Central. Mambu ma Nzambi mena makedika vo zimbakile mo ya mvu ya mvu ikondolo kwa ngeye. Mu ke na kupesa mbote na tata Pasteur Dona Nsumbu kuna na Canada ya Église Sema. Mpesa mbote na mama, Nzambi pesa ngolo, mpesa beno yenge. Mpe mbote na Caroline Ndoka Plus de Bruxelles, na président Madova ya ONG de Matondo kwa Nzambi, kuzimbakana beno ve. Mbote na tata Pasteur Jombe Kalisi ya Église Mission Mondiale La Grandeur de l'Éternel, kuna na marché Bezaki na commune ya Nzanza. Mbote na tata Longo Ndonda Pablo. Bolengo, mu kuzimbakana beno ve. Mbote na mama Angèle Bolengo, mama Tania Ndaya Lukusa, na Luanda na Cascais, na Percy Ngonda, mu kuzimbakana ve. Mpe mbote na Mister Bruno Wantina Pedro kuna na Canada, mpe na mama Jolie Kasiala na tata Patikwa kuna Paris, Nzambe toma kusakumuna beno. Bosi kuna na Cabinda, tata Ronchard Baya Aguachoa, na Yves Lelo Ndungi, mama Mi José, mama Christine Futi Mimi na kuna na Bairro Tsusu, mu zimbakana beno ve. Bosi professeur ya anglais Jeffreyson Manzambi, mbote na beno. Kuna na mbanza Matadi, avocat du peuple Frédéric Mantuba, maître, mbote na nge, près de la cour d'appel Matadi. Mbote na papa colonel mpe docteur Kalala Dominique, commandant ya département des services de santé na Kongo Central. Bampangi ya luzolo, mbote na papa Lanto Mwanda Pierre, ministre provincial ya Kongo Central, mpe Guy Blaise chez vous, mpe na tata Dadi Suisse Kopwa, mbote na beno. Mpe mbote na le patron de la coiffure de Paris, tata Kimani, le grand, tata Godé Kimani, le grand coach. Mu kuzimbakana beno, bampangi ya luzolo. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, mu ke na kupesa mbote na tata Elias Katunda João Hilaire, na mama Leonarda Costa, bana Europe. Mpe mbote na tata João Situ Vieira alias Nora, o mama Luiza Makaya, Odette Mireille, mu kuzimbakana ve na papa Anto, kuna na Bairro Pantanal na Viana. Mpe beno pesa mbote na noko Kijose kuna na Uíge, mu kuzimbakana beno ve. Bampangi ya luzolo, mu ke na kupesa mbote na tata Jado Makiese, na mama Lili Santiago, bana ya Suisse kuna na Genève. Nzambe toma kusakumuna beno, pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Mpe mu ke na kupesa mbote na Martha Mayamba kuna na Luanda na Kifangondo. Nzambe pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Na mama Sita Bernadette, na Fabrice Nikuna, na Gisèle, mu kuzimbakana beno ve. Mpe na Niclette, beno nyonso na ti João, Petit Tony, mbote na beno. Mpe mbote na tata Bula Ndontoni kuna na province ya Bié, na Angola. Nzambe pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Bampangi ya luzolo, mbote na tata Cartouche le Ramatula, mpe mbote na tata Yokason, ami fidèle. Tata Dieudonné Yuvula Bankamba le prophète, mbote na nge, mpe mbote na tata Rachidi Vambanu le pétrolier na Luanda. Mu kuzimbakana beno ve. Nzambe pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Mpe mbote na Delor Mbungu na mama Cynthia kuna na Ohio State, na tata Botes na Florence kuna na Ohio State na États-Unis, mbote na beno. Mpe mbote na Landu Mena kwa Nzambi na mama Landia kuna na Mabor na Luanda. Mbote na mama Gracia Bosembe na tata Fernando Kombo na Luanda, mbote na beno. Mbote na tata Alex Mbembwa, mpe na professeur Doris ya Institut Tomisa Luzingu na Mbanza Matadi, mpe na Mister Chief Malolo Tadila, mu kuzimbakana ve couple Artante Muke Matiantima, mbote na beno. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, mu ke na kupesa mbote na nswalu nyonso na tata Matadi Kamadiwa Célestin, mwana ya Allemagne, mwana ya ntama ya Belvédère na avenue Mbondozi, numéro 11, kuna na commune Nzanza, mu kuzimbakana ve. Mpe mbote na famille Bachelier Batomisa na Bundes na Allemagne. Mbote na mama Chantal Manima na Matadi, mu kuzimbakana beno ve. Bampangi ya luzolo, bonne fête na ba médecins nyonso ya RDC, ya Kongo Central, ya Afrique nyonso, de la part ya docteur Simon Masiala na New York. Mpe mama docteur Louise na New York, na City, New York City, épouse ya docteur Simon Masiala, mbote na nge mama, Nzambe toma kusakumuna beno. Bana Institut Tomisa Luzingu, mpe bana ya Institut Talambanza, mbote na beno, Nzambe pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Bampangi ya luzolo, mbote na pasteur Charlie Nsumbu kuna na Canada, mbote na apôtre Josué Kanga ya église Kana kuna na Angola, na Luanda, mpe na pasteur Mvovi Ndongala na province ya Bié, mu kuzimbakana beno ve, na pasteur Mpivani Lusuvikweno ya Monte Sinai na Luanda, na pasteur Matanu Afonso ya église Aplaka, mu kuzimbakana beno ve, kuna na Luanda na Sapu. Bosi pasteur José Mpudile Victorino na Boa Esperança ya Esperança Viva, na apôtre na babisadi nyonso ya Tata Nzambi kuna, Nzambi toma kusakumuna beno, mpe na révérend Kosh ya ministère El Shaddai, mbote na beno. Mbote na pasteur Jérémie Mbele ya église Poder do Evangelho na mama Maria Umba Esther kuna na Luanda, Boa Esperança, mpe mbote na pasteur Mabwatu Nimi kuna na Bengo na Bar de Dande, mu kuzimbakana beno ve. Bosi pasteur Ntandu Ubangu Mauricio na Luanda, mbote na beno. Mpe mbote na pasteur Jacques Lumona Nzau ya église La Gloire de Christ na Angleterre. Mbote na pasteur François Mpongo kuna na Kinshasa. Mbote na pasteur Garcia Maisadila kuna na Nsoyo na Angola ya Centro Maranata Ministério Jardim do Wede ya ADP. Nzambi toma kusakumuna nge papa pasteur, mu kuzimbakana beno ve. Mbote na dibundu. Mayangi mena kwa bavele mu mintima, kadi bawu si bamona Nzambi. Bampangi ya luzolo, beto bana tata mosi, bana ya mama mosi, ntangu nyonso beto kutana, beto zimbakana ndinga beto ya Kikongo, lete vana mbote mingi. Bampangi ya luzolo, mu ke na pesa mbote na tata directeur honoraire, tata Eli Kinsisa Mwanda ya Sokos Matadi, pe na tata directeur Serge Mwanza za Mundele ya agence en douane MKST Mwanza Kalifani Service Trading, na chef d'agence Fonde Pirason Papi Ngolu, chef d'agence David Baku Maimona ya agence en douane Congo Fret Service, mbote na nge, pe mbote na tata Michel Kutisha, chef d'agence ya Fret Maritime ya Lady na mbanza Matadi, pe na tata cordon déclarant Blaise Wumba, mbote na nge, pe na tata cordon Juste Mbuzi Nsakala Debuze, mbote na nge, mbote na tata déclarant Fadidi Sengumuka, pe na tata déclarant Papi Kwanda Ekura, pe na tata déclarant Serge Bosu kuna ya Maison Lady na mbanza Matadi, me kuzimbakana beno ve. Pe mbote na mama cordon kento ya papa déclarant, mu kuzimbakana nge ve, mama Sylvie Bakana Zola, mbote na beno, mpasi bakana na ntangu yayi. Mbote na bana Amis de l'Espoir, papa Pierrot, David Nkosi, papa, mama José Kindusu, mama Ange Futi Solange na Anvers, mama Noëlla, mama Odette, mama Nancy na Matadi, papa Ndontonya, mama Gilda Mavinga na Allemagne, tata Michael Baku na mama Alice Almir, mu kuzimbakana beno ve na Kinshasa, pe na mama Véronique Tuluka ya tata Fabrice Lolo na commune Mvuzi, pe na tata président Jacques Mayeko Diando, fils ya Bidimbu, président AIBM, mbote na Jaël, ingénieur français, pe na mama Hélène Kombe, mu kuzimbakana beno ve. Mbote na mama Jackie Malangwa na Amiens na France, pe na pesa mbote na Aimé Dollar kuna na Angola. Tata Dodo Lima Kanzu, mbote na nge. Tata président Semblo Matama, mbote na nge, mpasi bakama. Papa Yoba Michel ya mama Jetukina, mbote na beno. Pe mbote na nswalu nyonso na tata président Emi Gunsolani ya mama Meji Kikeba kuna na Belgique, mu zimbakana beno ve. Mbote na tata Bruno Ndala, pe na papa Sese Ndangi Obama kuna na Kinshasa, mbote na beno. Mu ke na pesa mbote na tata Victor kuna na États-Unis d'Amérique, pe mbote na tata Frank Nsemi Pacifique na mama Bébé Bonze, pe na cordon international Guylain Ferro na Mabiala, mbote na beno. Nzambi pesa beno ngolo. Pe mbote na pasteur Rita José Makwiza kuna na province ya Bié na Angola. Mbote na Ida Nsasa Dudu, Dieu Aristide Mavuzi mwana Europe, Irène Mavuzi kuna na Kinshasa, Euphrasie Nsango Maria na Angola, na Luanda, mbote na beno. Pe mbote na tata Crispin Filika ya mama Ange Kwaku na Paris, mu kuzimbakana beno ve. Nzambi pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge, bampangi ya luzolo. Bampangi ya luzolo, na ntangu yayi, mu ke na kupesa mbote na nswalu nyonso na tata Kapela Mateus kuna na Luanda, na tata Armando Sambrano, nge pesa mbote na mama Tete na Avo Makaya, pe mbote na papa Kolivila na Luanda, pe mbote na tata Machuda Mandangi, pe mbote na tata Alex Mfumuti, hymne national, pe mbote na tata sénateur Paulo Tudilu, Juif Noir, mu kuzimbakana nge ve, pe na tata Junior Mawete, mbote na beno kuna na Luanda, pe mbote na tata Hugo Emilio Zola, fondateur et directeur général ya Oredezo, commerce général, import, export, prestation de services 100% transport et télécommunication, kuna na Luanda na Angola. Bampangi ya luzolo, me mona beto ke na triste nouvelle, page noire, me mona na groupe ya Matadi, ma ville natale que je l'aime, kuna ba me tuba: adieu, Tshikose Tshibalabala, Oreb TV en deuil. Nzambi pesa bawu ngolo, pesa bawu yenge, mes condoléances. Bampangi ya luzolo, mbote na tata Major Cadet Mabanza na Luanda, pe na tata JP Kiambi João Gomes Pedro, coordonnateur HC kuna na Luanda, pe mbote na Didier Nzola Meso kuna na Luanda. Mbote na mama Yuyu Balenda ya papa Sims, kwa kuna mbanza Paris, beno zaba Samira Dia la presse, Nzambi toma kusakumuna ni. Mbote na Jike Mampuya kuna na Suisse na mama Kimpa Vita na bana, Nzambi toma kusakumuna beno. Bampangi ya luzolo, mu na pesa beno nyonso mbote, bayi nyonso me zimbakana bankumbu, beno mona wonga ve, beno wela nde mu ke pesa beno mbote. Mu na pesa mbote na mama Titi Mwendo, na mama Marianne Ninga, na tata Muke Kiowa, e bosi na mama Jetu Ndanda, e bosi na tata Martin Damvu, pe na Fataki Matuzu, Joëla, mu kuzimbakana beno ve, Chris Bomba Lenda, na mpe journaliste Prince Mbunga kuna na mbanza Matadi, pe na tata Faustin Diakindila, technicien RTNC na mbanza Matadi. Nzambi toma kusakumuna beno, bampangi ya luzolo, kana Nzambi ke zola beto mona na ba communiqué nkaka to na ba émission nkaka. Tata Pesho, mbote na nge, papa Bebus de Paris, mbote na beno, pe mbote na tata Armand Una ya mama. Nge pesa mbote na madame na nge, papa Armand, mu kuzimbakana beno ve. Ya mama, na mama Bwanga, Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Bampangi ya luzolo, beno kusonama, beno kus'abonner, ya ke vanda mbote mingi, beno tula ba j'aime na beno na chaîne na beto Ndinga Mbote 1, kwaku na YouTube, ya ke vanda mbote mingi. Ya vandaka beno mpangi, Papi Mavuzi na France na Paris. Mayangi mena kwa bavelele mu ntima, kadi bawu si bamona Nzambi. Beto me banda ntangu ya nouveau, bampangi me vanda na ngolo na kusambila, Nzambi toma kutanina beno. Bampangi ya luzolo, mu na pesa mbote na Mariam Mbo kuna na Makampane na Kinshasa. Nzambi toma kusakumuna beno. Kana Nzambi ke zona, beto ke monana kilumbu ya mbazi na ba émission nkaka. Matondo kwa Nzambi, matondo kwa Nzambi. Nzambi kazituswa, ka diambu ko. Bye.